Helo. Jo. Iawn? Yndw, diolch. Ti? Ynddo, diolch. Dyna chwi. Matthew. Matthew. Ia. Fflir di. Iawn. Diolch. Ti'n edrych yn is? Diolch. Mae chdi fyd. Ydych yn del iawn. Lle ti dod o? Llais yn dewridiol. O, ie. Ie. Dwi'n byw Warrington. O, ie. Ben University ta? Dwi wedi gorffan i uni. Ie. Dwi'n nyrs yn Warrington. O, ie. Be ti'n neud? Bricklayer dwi. O, ie. Ie, ie. Yn Llangefni ar y mynd. O, Ie. Tybed sgen Matthew dacteg i blesio 2 ddynes o fewn un det. Trio wneud y farch chwerthin a trio gael gyro ochr y nain hefyd, ie. Wrth llech o compliment allan yna, deud bod hi'n beautiful a deud bod hi'n edrych yn is a fel. Dwi'n bo. Yna fo. Yn toi ti? 22. Oes. Ie. Gofyn iddo'r coginio a llnau. Ti'n licio coginio a llnau? O, yndw. Reit. Yndw. Master chef fi. Reit. Yndw. O, Alla neud steak dinner da, ia. Beth am llnau? o be am llnau? Dwi'n bad, ia. Dim bad. Yn bad, ia. Yn bad. Byddai'n ei cynio dy syl? Ti dda neu cynnig dy syl? Yndw. Reit. Un waith wedi trio fo, ia. Un waith o, reit. Dwi wedi bod yn single ers blwyddyn on. So, back on the scene on. Gweld beth sy'n allan yna, ia. Man yn deud yndi. Plenty o fish in the sea, ia. So, na fo. Pan bod o'n dal yn single? Pan bych ti dal yn single, ta? Dwi'n gwybod, rili. Na. Na, gen i'n synod. Sgan o bres? Ti chwnio am bath yn mwyn hogyn? Pres? Ia. Dwi'n gallu neud fi chwerthin. Ddim rhy serious, da. Ia, ia. A pres? A pres, da. Ia. Ia. Dwi wedi bod ar chydig o dates, ond maen nhw wedi bod yn disaster, da. Ys gyfarfod rhyw boi o fan Warrington, nathon ni pub, ac o'na silff o lyfra, dwi'n meddwl ni. A ddechrau darllen llyfr Harry Potter i fi. A dwi'n gwybod ei wneud, o'n i sist yna cael hogyn i darllen llyfr i fi. Fflir, pa bresans am brynu i chdi? So, pa presant sa'ch chi'n brynu fi, sy'n ni fi siopio? Ti'n gyda di bers? Teddy bears? Ia, teddy bears, ia. Sa chdi cyrra mewn ffair, ia. Ti'n go... Dwi'n bo, brynu yn ein eidrych dyn nhw bath. O, chwrteg. Ti'n bod cydlu ydych chi, ia. Teddy bear. Dweud sy'n licio teddy bers. Dwi'n licio teddy bears. Ti'n licio teddy bears? Na. Chdi di person gyntaf dwi wedi cyfarfod, ia, sydd ddim yn licio teddy bears. Ia. Dwi licio teddy bears. O'n i'n meddwl am jewelry neu beth drud. O'n i'n meddwl am jewelry neu beth drud, fel yna. Yn y dyfodol, alla, ia. Pwy a wyr beth fydd cwestiwn nesa nain? Dysa fo'n ystyried sefau fardd. Sa chdi'n considro sifio barf chdi? Dwi yn weithiau, ia. Oes. Jyst bod yn ei fi rechna papi, ia. Dweud bod well gyda dynion heb fardd. Ia, well gynnau dynion heb barf, rili, de. O, na fi siafio o felly. Di gan hawdd newid hwnna, yndi? Ne. Dwi'n licio cwn. Ti'n licio cwn? Ynddo. Gynna fi Alaskan Malamute adre. No way. Oes. Oh my god, dwi eisiau neud nhw. Gawn. Dwi'n chwilio amdano nes misod. Na, bobl yn ofyn fo, neith o'n wneud dim byd, ia. Soft, ia. Soft and gentle, ia. Fydda gentle giant. O, ddechod. Y ci yn llwyddo i wneud argraff ar fflir, ond sut mae'n gwneud argraff ar nain? Dwi'n darllen dyfraf fflir. Ti'n darllen llyfrau? Na, do. Na. Na. Na, fi chwaith. Fel bob yn prynu 50 Shades of Grey oedd.
Nes disgwyl tam o'r ffilm allan i. Dyna nes i. Sa di cael plant rhyw ddwrnod? Sa'ch chdi licio cael plant rhyw ddynod? Ryw ddwrnod i. Efo'r hogan iawn i. Dau bych ti eisiau plant Fflir? Na. Dwi'n meddwl dwi eisiau plant rhyw ddynod, Ie. Mae'n is gael plant, yndi. Yndi. Wel, Dwi'n gwybod. wel, dim yna dwi'n meddwl, so fo'n is gael plant i. Samda chdi am ddes arall, di lle samda chdi? Sa'ch chdi'n da fi ar ddes arall? Yswn, Lle sa'ch chdi'n da fi? lle sa'ch chdi'n licio mynd? Dyna fi. Ie. Paris? Paris, ie? Lle? Ie, iawn. Gynnu fi private jet yn i mewn. Oes. Oes. Gei di ddeud asa wan, mae'n amser ar ben. Iawn. Byddai'n neis cyfarfod chdi, na fi? A chdi Thafyd. Ie, na fo chdi. Ie. Ie? Ie. Diolch. Diolch. Da. Da.